No tere kõik see vehklejate pere! Te olete pakkunud mulle see aasta nii palju võimsaid emotsioone, et see on pannud minugi rohkem sõnuga vehklema ja mõttega tsuskama. Nii et seost kuundüüst on meil siis sündunud luuletus vehklemisest, mille ma õkvalt kavatse teile ette luke. Kui Eestis vehkimas näed valges naisi mehi, siis tead ega huupinat ei vehi. Vaid toimub vehklemine, spordiala iidne, mis olnud alati suursugune, soliidne. Jah, Eestis veheldud on mehe moodi, kuid lühinägelik vaid meestele on laulda oodi. Vürst Gabriel küll oskas hästi mõõka käsitseda, kuid Tonsu Anni võitlustes, kas mäletate, kes lööb keda, ütle seda. See nägus noormes südamete murdja, kes keha ehituselt polnud teab, mis turdja. Siiski kõiki võitis mõõklemises vahvas, selgus lõpuks ta on hoopis naiste rahvas. Ja nüüdki tooni annavad meil rohkem amatsoonit, kel vallutatud mitmed meistri troonit. Ja valgeid daame tuleb teadagi kõige rohkem just Haapsalust. Haapsalu, see on salu, kus ei kasva seedrit ega palmit. Kuid Katrina Lehis, Kristiina Kuusk ja Nelli Paju oksadega torkama on valmis. Eks medalid nüüd kokku lugeda on tarvis? Katrina Lehis võitis individuaalse pronksi juunioride MM-il ja juunioride EM-il. Veronika Suikova, Kaia Marianna Siim, Anu Hark ja Nelli Paju tal aitasid veel võita pronksi U23 EM-il ja hõbeda juunioride EM-il. Ja juunioride maailma karikas Katrina võimsat rida lõpuks kroonis. Ja Nelli Paju meie edu veelgi alla joonis. Kui hõbedaga lõpetas U23 EM individuaalturniiri, ta võitudele lõpuks vaid Ferrari suutis panna piiri. Siis suured tüdrukud sõitsid Euroopa meistrivõistlustele Zagrebisse, kus jõudis naiskond otsustavasse finaalvehklemisse, kus tehti omakorda 27 pistet. Seal kõige rohkem väärib märkimist, et Irina Embrichi Epe 23 korda rumeenlannade ihu maitses, kuid ka Erika Kirpu, Kristiina Kuusk ja Julia Beljajeva seisid väga hästi kaitses. Ja medalite sadu pehmelt öeldes kestis MM-il kuulsas vehklemise kantsis Budapestis. Seal Julia Beljajeva ühelt võidult teisele vaid sammus ja kullas ära veelgi saime medalisaak rammus. Nii siis, medaleid said kokku 9 nõtket amatsooni. Kuid sama võimast emotsiooni pakkus meile Kolja Novosjolov, kes võitu saades oli nõnda üle voolav, kui tõstis taeva poole käed ja tegi juhuu! Ta küljes olev juhe lendas talle suhu. Võit finaalis oli nõnda võimas, et küllab vastanega mõttes seda juhet sõimas. See juhe teda alatasa tüütas, kui liiga tihti Kolja maskil rohelise lambi süütas. Ta kahtlustas vist kogunisti lühist, kuid lühisega polnud antud olukorral miskit ühist. Jah, see oli Eesti vehklemise võimas ajalugu, kui poole tunni jooksul maailma tugevaimaks said nii tugevam kui õrnem sugu. Eesti parimate sportlaste valimise eel vehklemise pere on eufoorias, sest kandideerime me igas kategoorias. Võib tulla siit nii parim meesportlane, naisportlane, parim noor, parim võistkond, parim alaliit. Ja parim treener muidugi, sest treenerite teene on see tohutult, et jätkub medaleid me kaukas. Suurima aitüma saavad Igor Tšikinjov, Natalia Kootova, Juhan Salm, Viktor Kirpu, Tiit Räni, Viktor Suikov, Kaido Kaaberma, Samuil Kaminski ja Helen Nelis-Naukas, kes arendavad vehklemist maal, mis tihti külm ja kõle ja vehklejate saalis kõik lambit alati ei põle. Seepärast prantslasedki peavad plaani ära meelitada me Katrina Lehist, lootuses, et Katrina ei hooli Eesti mehist ja eelistab nende Tartanjaani. Kuid Katrina jääb kindlalt kohale, sest eelistada Prantsusmaad ei ole Eesti vehklejale asjakohane. Eesti Prantsusmaast veel rohkemgi peaks väärima tiitlit Võimas musketääri maa. Ja ma soovi teile hää vehkleja, vahtsid võite vahtsel aastal, ega kates sa ei ole veel ülemine piir medalit.